السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا فراز اكسكلاماتيف، متفقين؟ اللي كاينه في الصفحة رقم 110. دونك اون فراز اكسكلاماتيف رقم واحد، غادي نعرفوا شنو معنيتها، ما معنى اون فراز اكسكلاماتيف باش غادي نعرفوها في اون فراز، متفقين؟ فوالا. دونك une phrase exclamative, تفقين؟ phrase exclamative هي عبارة عن جملة اللي كتدل على كتعبر لي على واحد الشعور، متفقين؟ دونك السؤال الاول quel est le type de chaque phrase، طلبوا مني نقول النوعية ديال كل phrase. tous les pays pratiquent l'agriculture، كاع البلدان كاع الدول كي مارسوا الفلاحة، متفقين؟ خاصني نقول النوع ديال هاد الجملة. كتلاحظوا بلي عبارة عن جملة كيعطوني فيها معلومة، كيعطوني فيها معلومة عادية بلي البلدان كاملين كيمارسو الفلاحة. دونك سي اون فراز كي دايره اون فراز ديكلاراتيف. فوالا دونك جيكري ديكلاراتيف، اون فراز ديكلاراتيف كتعطيني معلومة، متفقين؟ لا دوزيام اكوا سير ان تراكتور، لاش كيصلح ان تراكتور؟ دونك ان تراكتور، متفقين؟ كتلاحظوا بلي هنا هذا عباره عن سؤال، اكوا سير ان تراكتور. دونك سي اون فراز كي دايره انتيروغاتيف، اون فراز انتيروغاتيف وماشي اكسكلاماتيف. دونك ما تكتبوش تما اكسكلاماتيف، غادي تكتبوا انتيروغاتيف. ثالثه ريغارد لو بو بيزاج، دونك هنا تعجب. دونك سي اون فراز امبيراتيف، سي كلير سي اون فراز امبيراتيف اي جيكري impérative. Voilà. Ça fait ou que ça les bâche par un point. Ça fait. Voilà. Donc, je réfléchis et je manipule. Quelle jolie fleur. Ya la min zaharatin jamila. Donc, on a tajoub. Ya jhazbina. Comme ce petit chien est malheureux. ممكن نشوف شي كلب مسكين حالته خايبه ولا داك نقول كيبقى فيك تقول كوم سو بوتي شيان مالورو، تفقين؟ كو جو سوي كونتون دو تو فوار، شحال انا فرحانه حين تنشوفك. كو جو سوي كونتون دو تو فوار، تفقين؟ لا ديرنيير كيس كو سا مينيرف دو غاسبيلو، شحال كيعصبني نضيع تضيع التبذير ديال الماء، متفقين؟ دونك سؤال كون تو ليت سي فراز ta voix monte ou descend. من كنقراو هاد الجمل واش الصوت ديالنا كيطلع ولا كينزل؟ لاحظوا معايا كيل جولي فلور، دونك كيطلع، متفقين؟ كنكون مثلا كنقرا ان تيكست عادي من نوصل لهاد لا فراز الصوت ديالي غادي يطلع. دونك ما فوا ال مونت كتطلع، دونك جو في اكريغ مونت، متفقين؟ Voilà, donc on va écrire la voix monte ou bien elle monte. Parce que comme vous avez remarqué, la source d'elle qui est là où on a compris les phrases. Donc elle monte et pas descendre. Mais ce bouge descend, elle monte. Elle monte. C'est clair? La question 3. Quel sentiment exprime chacune de ces phrases? Il y a un sentiment qui est le plus important de ces phrases. Il y a un sentiment qui est le plus important. Quelle jolie fleur! Donc, c'est ce qui est le plus important. Donc, qu'est-ce qu'on dit? On dit l'admiration. Tu as l'admiration, l'éjab. Donc, c'est ce qui est le plus important. L'admiration. C'est clair? Donc, je vais écrire l'admiration. Quelle jolie fleur, quelle jolie voiture, quelle belle forêt. En cadeau Camille Tajoub, c'est clair? Toujours on dit l'admiration. C'est clair? Donc j'écris l'admiration. Voilà, l'admiration. Je passe la deuxième. Comme ce petit chien est malheureux. Tafqin, donc on a bqa fiya had le chien. Fa hsit men jehto bla pitié. Tafqin, li hiya shafaqa, la pitié. C'est clair?
الشفقة. La troisième, que je suis contente de te voir. شحال فرحانة حين تنشوفك. متفقين؟ دونك هنايا لا جوا الفرحة. دونك جي كري لا جوا. فوالا لا جوا. Et la dernière, qu'est-ce que ça m'énerve de gaspiller l'eau. Donc on a qu'un goulot, on a masba. Donc quel sentiment est là? La colère. La colère. Al-ghadab. C'est clair. Donc la colère. Kif ma cheftou, chfna hna, arba'a dial les sentiments. Donc on va répondre. Elle appartient des phrases exclamatives. Tafrin qui n'tami ou chnou les phrases exclamatives. Phrase exclamative. Tafrin, soual khamsa, quel signe de ponctuation termine toutes ces phrases? Bina signe qui s'allie à la phrase. Elle se termine par un point d'exclamation. Donc, point d'exclamation. Li huwa ala hada shakl. Ntafqin? Par quoi commence chaque phrase? Bach ketbda kulla phrase. Ntafqin? Elle commence par des mots. كتبدا بواحد الكلمات فحالاش فحال quel, que, متفقين, et comment. Par des mots comme فحالاش. ندير deux points. Quel, que, comment ou ثلاث نقط. يعني هذا باش كتبدا هذه الجمله. يعني دائما هذه الجمل كنلقاهم كيبداو بهذا الشيء. متفقين؟ كال جولي غوب كوم جادور مثلا الي اليكول باغ اكزومبل. يعني كاملين كنلاحظوا بلي كيبداو بكلمات فحال هذا النوع. سي كلير. اذا كومبليت لا ريغل. عندي اكسكلاماسيون اكسكلاماتيف. La phrase, je n'en dirai pas. Quelle phrase? Très bien. Exclamative. Malha se termine par un point d'exclamation. Elle sert à marquer l'étonnement. L'adaf minha ou tbien. L'étonnement, شي حاجه راك étonné فيها. L'admiration, شي حاجه كون admire تتعجبنا تنحب. La joie, الفرحه. La douleur, الالم. La peur, الخوف. La colère, هي الغضب. متفقين؟ Elle commence par souvent par avec des mots comme كتبدا دائما بدي mots فحالاش فحال que quel تفقين quel بعدا quel شنو الفرق ما بيناتهم. دونك quel pour le masculin ou quel pour le féminin. تفقين que pour مثلا que شي حاجه comme مثل qu'est-ce que تفقين etc. دونك هادو مجموعه من الكلمات اللي كيقدروا يبداو بهم هاد النوع ديال الجمل. سي كلير. Coche la case qui convient selon les informations données. Donc, une phrase exclamative possède une question. Pose une question. Galek exclamative, katrahnech soual. Wesh hna hado kitrahou soual? Hado ma kitrahouch soual. Idan faux. Mtafqin? Une phrase exclamative exprime une émotion ou un sentiment. Kat'abbar li ala wahed chou'our, la wahed ihsas, sahih ou khata? صحيح. دونك vrai. Une phrase exclamative finit par un point d'exclamation. كتسالي بعلامة تعجب صحيح أو خطأ؟ صحيح. Très bien. صحيح.
La voix est montante quand on dit une phrase exclamative. La voix ديالنا, صوت ديالنا, كيطلع من حنايا كنقولوا une phrase exclamative. Faux. تفقين؟ Écrit, سؤالي من ورا, écrit une phrase qui exprime la joie. نعطيو شي جملة اللي كتعبر لي على الفرحة. متفقين؟ Donc, qu'est-ce qu'on peut dire? متفقين؟ On peut dire, par exemple, hein? Que je suis heureux. Heureuse d'aller. Fin. À l'école. T'as Donc, Ali, c'est une phrase qui exprime la joie. Donc, c'est une vidéo de l'homme. Je vous fais une vidéo de l'homme, Inch'Allah. Inch'Allah, vous les frasques. Salam alaikum.